Dumadak dumadik sangkaning Sih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Malarapan antuk nguncarang panganjali umat. Om Swastiastu. Mangda acara puniki prasida mapiantar. Inggih, sané mangkin titiang raris wénten puniki sané nyarengin titiang panak tiang niki. Sané madan Madé Panti niki, nah, panak ketemu niki saking dumun. Sayuwakti tiang sampun niki sareng ragané. Yén nadaksara mangkin ketemu niki mungkin niki jodoh. Dé, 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 lanjutin, Dé, terus ayah-ayahan, Dé, dini pang gumantiné acara Bulan Bahasa Baliné meriah, mamargiantar. Nah, lautang, lautang, Dé. Dajil. Nah, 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 kéngkén, kéngkén, Dé? Kéngkén jelema sing inget kén tugas uling tunian sepidingeh ortané. Jak i punta géné wijil sing ada. Ada. Né nak tiang suba nawang, né nak Bulan Bahasa Bali né, malarapan bahasa Bali nyujur sané kabaos atma kertih, to sing kéto apa? Ah, benar, benar, Sandi. Nah, nah, jani, dot yang maceker, pang sing ada waktu né. Nah, nah, lautang, lautang, Sandi. Arya sika maka orang. Aduh, saja-saja Madé, saja-saja Madé. Rikanyakan jani dini di jagat Denpasar. Nyanggra dini bulan bahasa, jeg sayuwakti, Dé, mabiayuhan, mabiayuhan. Lalu dah, lalu. Langan paksi dok dalu moni aganti. Né, né, semangan jani né sayuwakti, Dé. Ada kedis, ada kukur, paksi makenepan salawéré nyanggra sareng bareng asané kedis paksi to ngerameang acara bulan puasa né, Dé. Bangké komoné acupa. Jeg sada girang, sada girang makejang, Dé. Ada né mamunyi tlepuk, ada mamunyi bacica, bareng-bareng meriahkan acara ini. Sien amian ri kanang merang. Kedis merak, kedis saja. Saja pesan. Mula saja to né madan kedis utama. Perang rakiku satwana angung. Satwana, sata. Siap alas. Wana, alas. Keker, keng. Ya, sedih satwana to sing ada lén. Keker. Alas. Oh, né patut bareng ya pasti lakar meriahkan acara-acara kebudayaan jani gitu, Dé. Kongkang moni agentoran. Dongkang. Emlegang. Emlegang. Jagira ya apa bain jani ujan-ujan. Ujan-ujan. Onyang pakrepon pesu, né, né, pesuang munyi. Né, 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 tukad, né, tukad. Apa bain tukad? Tukad Korea dah. Ah, tukad Korea tu ada masih ditu, ngong né, ibi tiang liwat masih. Sienamia narikana. Wah, kasih gending. Tuah saja, Dek. Makejang srantaban. Lakar magending soang-soang, ada né magending ngung, ada magending dongkang, aduh. Luung né dini asri di Pura Lokantara Lumintang, pojok timur Denpasar Utara. Saja. Né katatuang Pancasila. Aduh, Dé. Yén disubané Dé magending kéto, jeg saja inget bapa tekén katatuan Pancasilané ané patut ajak makejang jaga lestariang. Nah, lautang kéngkén maksud. Pancasila dasar negara. Dasar negara panca lelima. Saya adalah Pancasila. Saya adalah NKRI. Kamu juga Pancasila. Pancasila. Semua Pancasila dari Sabang sampai Merauke. Merauke. Itu nak artinya. Nah, lanjut nah. Badung tagang NKRI. Yén Pancasila itu kan suba pasti. Yén NKRI. Dasar negara raga né madan NKRI. Apa tuh NKRI? Negara Kesatuan Republik Indonesia. Saya dari Sabang sampai Merauke. Sampai Merauke. Pang sing pocol I Gajah Mada mempersatukan seluruh Nusantara, Nusantara. Pimpinan Majapahit, setondén dadi patih Majapahit, beliau adalah patih Kauripan 1331. Nah. Majapahit itu nak berdiri 1293 oleh Raden Wijaya yang bergelar Kertarajasa Jayawardana di Tanah Terik Madura, dibantu oleh Gubernur Madura Arya Wiraraja. Ya. Setondén buah maja rasanya agak pahit. Kediri Raja tu nak mula jaya 1222, runtuh Kediri 1289, ganti jak Singosari. Nah, perebutan kekuasaan antara Jaya Katuang dengan Raden Wijaya, larilah Raden Wijaya ke Tanah Terik Madura. Cuma remaja ada Majapahit, 1293, 1309, 1309, 1328, 1328, 1350, 1350, 1389, Patih Gajah Mada mempersatukan Sultan Majapahit, sekarang madan NKRI Sumpah Bukti Palapa. Aduh, saja. Dengan raja termasuk Hayam Wuruk, terjadi perebutan kekuasaan antara Wikrama Wardana dengan Wirabumi, terjadi perang Paregreg 1401, 1405. Takluk balik pada Majapahit 1473, runtuhlah Majapahit 1478. Gitu nih perjuangan leluhur iraga pito. Ngaku-ngaku itu susila. Ngaku-ngaku. Undang-undang dasar Patimang. Apa ben harus lantas kejangkepin antuk Undang-Undang Dasar 45. Suatu negara, negara ngelah pondasi, ngelah hukum. Nah, dasar. Ngelah Undang-Undang Dasar. Oh. 1945. Gitu nyén panawang. Nah. Bina ika Ada ben seto deh. Bhinneka Tunggal Ika. Berbeda-beda tetapi tetap satu jua. B Beda agama, ras, golongan, bahasa, sekian ribu pulau, sekian kebudayaan, tetap satu jua. Pang sing iraga sesai maca to Bhinneka Tunggal Ika. Tapi raga sing nawang artine, kusuksmane sing nawang, to ne sane patut, apa dane pelajahin. Kebersamaan. Kebersamaan. Ada baju putih ibu PKK. Ada baju Ada baju pink. Ada baju kuning. Nah. Empat pilar harga mati. Ditu deh di pusat. Suba masih kegelaran itu ane madan empat pilar. Harga mati. Harga mati itu sing dadi tawah to. Sing dadi tawah. Sing dadi tawah. Apa luire? Mara cara gending nih, mara. Pancasila. Pancasila. Dua, NKRI. NKRI. Tiga, Undang-Undang Dasar 1945. Empat, kebinekaan. Bhinneka Tunggal Ika. Gotong royong. Nadi gemuk. Yen suba de iraga ajak makejang nyidang mengamalkan empat pilar to. Ane ada raos gotong royong. Gotong royong men sing. Mungkin ja saktin manusa wong sing Tu sing ja nyidang lakar mengganggu, kang ngalah ngajak liu sing nyidang de. Gotong royong, bekerja bersama. Bersama-sama. Cooperation. Ya. Gamah kadang. Lan budaya. Apa beda raga dini di Bali, jagat Bali sane madasar ben adat, madasar ben budaya. Yen raga dadi manusa, mapan manusa yang agama sesana, Sesana. Manusa nak wit ling agama. Mungkin ja dua raga pranian sing nawang sesana, keweh. Keweh. Tri Hita Karana. Panca Bali. Saja to de ben ada ane madan Tri Hita Karana, hubungan baik manusia, alam manusia dan alam, manusia dan Tuhan, manusia dan pawongan, lingkungan, pawongan, palemahan. Pawongan, palemahan, paumahan. To sing dadi nyen lepas to, harus iraga ajak makejang bisa melaksanakan gitu. Yen sampun teguh kapuguh Indonesia. Yenin suba ajak makejang, iraga nyidang ngekuhin, ngukuhin ane madan Tri Hita Karana, empat pilar. Harga mati, Pancasila, NKRI, Undang-Undang 45, NKRI. Kebinekaan tu. Yen sing ada pemimpin tu adil makmur dari arus atas ke arus bawah. Jelas teguh puguh jagat duwe ring Indonesia. Sing ada nyen lakar kekuatan luar kal nyidang merongrong empat pilar tu yen iraga kukuh. Merongrong, merengreng Pancasila nak sakti. Wow. 1 Juni dianggap hari lahirnya Pancasila. Pancasila. 1 Oktober dianggap hari kesaktian Pancasila. Bapa Ketut. Malih nyambung titiang samatra. Nah, Adi, makletek saja bapa. Asané ada nu apan unek-unek utawi apa ané lakar mapan man waktu 30 menit. Mapan bin ada samatra. No, bin kejap nah lautang nah apa to, Dé? Basa Bali tung lima kang. Nah, bener. Bapa mendukung to, Dé. Apa biyen Madé to generasi muda. Bapa dija lekad ngajak pianak bapa? Di Bali. Nek ada bahasa Bali. Tuh, patut. Nyandang pagehang. Pagehang. Nyandang ingetang. Nyandang limakang. Limakang. Nah, ada masih bahasa lén, mapan Bali pariwisata, bahasa Jepang, bahasa Inggris perlu masih. Tadi to, Dé, perlu. Yén dot tamu nawang bahasa Bali. Aji, ini bahasa Bali. Jani raga model cara pesantren, pesantren, napi pasraman. Pasaman, pesantren. Tuh ada tuh. Bener. Nyujur madan atma kangerti. Nah, saja yén to. Yén sing iraga bisa ngajegang basa Bali, nyén orin. Nyén orin. Sing raga. Apa? Cara mapan agama tan luput ring Yasa Kerti. Idup tuah mayasa kerti, wahya diatmika, sekala lan sekala, pang jagat nyak seimbang cara dacin, no? Ah, benar tuh. Satwarising Bali budaya. Oh, kéto to né warisné ajak. Kéto tampi uling leluhur. Leluhur raga. Men iraga jani, jani contoh. Basa Bali ingetang. Melajah nyurat lontar, lontar. Salin sastra, sastra. Kabaos basa Bali. Masatua Bali. Bener. Yén sing iraga to lakar ngwarisin ngajegang, Sané raga ngwaris leluhur budaya raga. Ané tampi jani, jani. Kén leluhur kén pidan. Asané men sing iraga bisa kéto to alpaka. Dados. Sat ngajegang dwipa Bali. Men kénkén iraga orang ngajegang dwipa Bali, Pulau Bali to mun sing iraga to lakar malaksana ngajegang adat budaya Bali to. Yén patuh jani pidan nak Bali jak Jawa dadi besik. Dadi besik. Tebas ajak Empu Sidi Mantra 1200 tahun yang lalu. Jani nagih nyambung nyén kenyidang, nyén ngorang. Sing ada, sing ada besik uling Tuhan. Mané angker ditaruh di Pura Besakih, pajeg Bali sepanjang masa. Yén ning dados antuk ngiring jaga Pulau Bali dengan tulus ikhlas, biar dilindungi sama Tuhan, Tuhan sepanjang masa. Tepuk tangan. Bodoh. Bo, lanjut, ha. Mapan wéda maraga Widi. Ida Sang Hyang Widi Wasa sané suéca majeng iraga ajak. Kitab agama Hindu adalah Mapan Weda. Mapan Weda toton diterima oleh para resi. Sang Hyang Weda maparaga widya widi nak patuh to, Weda widi. Pura arca artinipun. Yén raga sajeroning ngajegang ngastawa Ida Sang Hyang Widi. Ada pura. Ada pura. Mapan benteng agama Hindu di Bali dija ja. Iya, iya. Mula dasakan pura. Pur benteng, agama. Agama. Agama Hindu tu benteng nak pura. Pura. Benteng agama Hindu. Nah. Weda pura miwah arca tunggal. Weda pura arca tu semua besikan tu dia sing dadi limpah. Baos kitab suci agama Hindu Weda, ada pura pasti ada arca. Tu nak dibesik, nak tunggal tu, tunggal tu. Sing ngidang tu, no pesah. Kasungkemin Hindu Darmi. Suba uli pidan tu. Uli ngilu-ngilu. Uli ngilu-ngilu. Sing ada iraga, tu sing ada pekak iraga. Patut. Suba kasungkemin itu. Sangkan ada agama adat lan budaya. Tuh, sangkaning tu adung adat budayané cara jani. Sing Ratu sampun puput ayah katitiang. Ai, Ida Dané sareng sami, gumantiné wantah sakadi asapunika sané prasida aturang titiang. Dumadak-dumadik wénten pikenohnyané. Raris durung titiang mapamit ring ajeng Ida Dané sareng sami. Ungkurang malih PWRI Badung ngayah mawali. Dumadak-dumadik wénten raris sangkaning Ida Sang Hyang Widi Wasa. Prasida raris titiang saking gumuntangan PWRI Kabupaten Badung. Prasida bénjang pungkur pacang ngayah malih. Gagitané wau papajolan. Madasar antuk lascarya titiang sareng sami ngatur ngayah punika papajolan pisan sayuwakti sané prasida katur. Makuéh yukti kakirangannya. Sampun majanten pisan, akuéh makuéh pacang kakirangannyané. Tan keni antuk ban wilangi. Yaning ketek-ketekang sayuwakti nénten keni sayuwakti antuk titiang wilangin kekirangan titiang puniki. Jadma awi muda Yén titiang puniki ngaturang ayah, yén ring sajeroning yusa sampun sayuwakti pada lingsir sakémaon wimuda ring sajeroning pengetahuan. Purana Ratu, titiang ngelepin tutur I Wayan Tamtam. Ring sajeroning sané mangkin, raris wénten gumanti manah titiang ngelepin puniki wénten tutur sané riyin macerita puniki I Wayan Tamtam. Jadma belog sami anu madi. Yén sajeroning daging carita Tamtamé punika sayuwakti ipun jadma maraga belog. Prasida mamitis ka mercapada. Buduh ring kasukan jagat. Sakéwala ipun dot manah ipun pacang ngemolihang kabaos buduh ring kasukan jagat. Kasukan jagat. Suba ngelah sandal India, dot kén sandal Tinggi. Suba ngelah sepeda motor, dot kén mobil. Mobil. Suba bisa ilmu kedokteran, dot bin dokter spesialis. Iya. Nah. Ento catur bekel i manusa. Nah, bekel i manusa kan tuah papat. Lekad, lekad, idup, idup, lara, lara, mati. Ah, mati. Désa ada sing atma mati, betul. Mati, betul. Apa melakat kompor. Oh. Sesuai dengan karma. Oh. Niaka tali. Manu mati. Yén di sajeroning raga manumadi to saja waktu. Tali urip nang mula gitu. To papat to sing ada, sing ada. Sampun galah pamit titiang antuk parama santi. Inggih, dida dané sareng sami pacang sineb titiang antuk parama santi. Duaning sampun kabaos galah, sineb tiang antuk ngujaran parama santi. Om Santi, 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 Om. Tepuk tangan.